Igihe cy'isaha 3:16 niho indege ireruye umukuru w'igihugu yahaguruka ku kibuga c'indege mpuzamakungu Melchior Ndadaye. Igihe yashikaho ku kibuga c'indege ari kumwe n'umutambukanyi wiwe, President Ndayishimiye akaba yabanje kugendura inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano. Akaba kandi yaraherekejwe n'abashikirangaji ba leta y'u Burundi hamwe n'abakozi bo mu biro vy'umukuru w'igihugu. Itangazo ryasohowe n'ibiro vyo kumenyesha makuru mu biro vy'umukuru w'igihugu rimenyesha ko umukuru w'igihugu c'u Burundi aherekejwe n'umutambukanyi wiwe agiye imarabo mu gihugu ca Guinea Equatoriale aho yitabiriye ibirori vyo kwimika Obiang Nguema Mbasogo mu mabanga yo kurongora ico gihugu.